Nyob zoo peb cov ntseeg sawv daws. Zoo sab ntau kws hnov los peb ua lub koob tsheej yug tus Tswv Yexus lug yug. Yog qhov kev zoo sab kawg nkaus rau peb. Tuaj lug hu tej suab nkauj, noog tej lug taw, noog tej lug tho, taag lug lawm. Tej nuav yog ib zaj qha tau rau peb has tas Tswv Yexus lug yug lawm. Yog li ntawd tshwj xeeb hmo nuav peb txav ntua ua ke, txuas ntxiv no moog peb yuav tau lug noog Vaajtswv txuj lug ua lub chaw txhawb ua qhov tim khawv qha tau rau peb tas Tswv Yexus yug lug muaj tseeb lawm tag. Yog li lub sij hawm hmo nuav peb tuaj ua ke, tej zag yog kuv nyob ntawm nuav ces tshwj xeeb ntawm ntawd no ces muab ntaus nqai chim nyob rua ntawm nuav ces kuv sawv ntawm no ces roog lawm. Yog muab has ces yog muaj maiv cauv ces nws yuav tsum yog daim ntawv cauv ntawd nws tawm ib seeb mas mej cov tuaj tid mej txhaj pum, tab sis yog nyob ntawm no ces kuv thaiv lawm ces tsi pum. Ces mej nquav Vaajtswv txuj lug nyob rua Lukas tshooj 2 ntawm nqai 10. Lukas tshooj 2 ntawm nqai 10 peb nyeem ob lwm ua ke. Lukas tshooj 2 nqai 10 yog nquav tau lawm peb nyeem ua ke. Peb has ua ke. Tab sis tus tim tswv ntawd has rua qub has tas, mej tsi xob ntshai, kuv lug ntawm nuav yog coj txuj moo zoo kws yog txuj kev zoo sab kawg nkaus rua txhua tsaav tuab neeg lug qha rua mej paub. Rov has lwm ntxiv. Tab sis tus tim tswv ntawd has rua puab has tas, mej tsi txhob ntshai, kuv lug ntawm nuav yog coj txuj moo zoo kws yog txuj kev zoo sab kawg nkaus rua txhua tsaav tuab neeg lug qha rua mej paub. Peb thov Tswv Yexus. Vaajtswv, nws yog peb yog koj tsaug tshwj xeeb lub sij hawm hmo nuav ncaj rua hmo 24 12 hli xyoo 2017. Koj tsi tau rov qaab lug, koj tseem coj rua peb lub pawg ntseeg mus rua lwm lub pawg ntseeg, tseem muaj lub sij hawm txaav tuaj ua ke, peb lug ua lub koob tsheej ncu txug lub cim xeeb kws koj tau lug yug ua peb tuab neeg ntaaj teb tug Tswv Cawm Seej. Es txuas ntxiv no moog yug yog koj tug tub thaiv, koj tau thaiv yug sawv cev lug muab koj txuj lug rua cov ntseeg. Thov koj paab rua tej kws nws yuav has, tej lug kws nws yuav has, ca rua Leej Txiv koj tuab neeg tau ntsej muag. Yog peb koj tsaug tuav Tswv Yexus lub npe thov, Amees. Yog li ntawd peb naj xyoo ua lub koob tsheej ncu txug Tswv Yexus lug yug. Yog peb yuav tuaj saib mas Tswv Yexus lug yug rua lub nplaj teb ntawm nuav muaj tseeb. Peb saib nyob rua huv Lukas tshooj 2 ntawm nqai 1 moog txug ntawm nqai 20. Yog li ntawd peb pum tau yog ib qhov ua tim khawv rua peb paub tseeb. Es hmo nuav kuv muab ob lub ntsab lug tseem ceeb pub rua peb kawm hmo nuav. Lub ntsab lug thib ib peb yuav kawm txug Tswv Yexus yug muaj thav lawv le cov cev Vaajtswv lug tau has tseg. Lub ntsab lug thib ob, lub chaw yug Yexus. Yog li ntawd hmo nuav peb tig lug moog saib Vaajtswv txuj lug nuav has. Peb saib yog vim le caag Tswv Yexus leej txiv ntawm sab nqaj tawv, Malis hab Yauxej ob tug nyob rua puam xeev Kalilais, nyob rua huv nroog Naxales, kws nyob kiag ntawm qaab hav txwv Kalilais. Vim le caag ob tug yuav tuaj moog rua nram qaab teb hav txwv tuaj xeev Yudas, nyob rua lub nroog Npelehees? Mas Vaj Lug Kub tau qha rua peb paub has tas lub sij hawm kws Tswv Yexus lug yug ntawd ncaj tau ntu sij hawm kws vaj ntxwv Aukuxataus ua vaj ntxwv kaav lub teb chaws Palexatees. Vaj ntxwv kaav tag nrho teb chaws Palexatees tam kws Tswv Yexus nyob mas tag nrho teb chaws Xilias koom huv si. Rau qhov teb chaws Xilias ces nws nyob kiag ntawm hav txwv Kalilais nyob rua saab pem. Mas yog li ntawd lub sij hawm ntawd vaj ntxwv tau saam tum tseg lawm ces yuav tau moog. Cov ntseeg, yog has tas peb nyob qhov twg caij nyoog no. Yog muaj ib hnub twg Thủ tướng Nguyễn Xuân Phú tau sam hwm ib rab ntawv rau txhua tus pej xeem, yog leej twg qub teb chaws nyob qhov twg, nam txiv yug qhov twg, yuav tsum tau mus sau npe. Mas nyaj peb cov kws tuaj nuav yuav tsi lam yuav nyob, yuav tsi lam nyob hauv peb lub xeev Dab Noog no puas yog? Yog li mas peb txhua tus no yeej yuav tsum raug rov mus rau qaum teb, rov mus sau npe rau qaum teb. Mas yog li ntawd, ntu sij hawm Tswv Yexus lug yug yog lub caij nyoog li ntawd. Rua qhov yog muaj li nuav mas txhaj tav lawv li cov cev Vaajtswv lug has rau ntej, txhaj raug lub chaw yug. Rua qhov puab moog rua hauv nroog Yeluxalees mas nwg yog ib qho dhau rua ntawm Yeluxalees moog rua hauv lub nroog Npelehees. Mas yog li ntawd peb tig lug moog saib, muaj ob tug cev Vaajtswv lug has ua ntej lub sij hawm ntev quas zoo, kwv lam li ntawm 700 xyoo ua ntej. Taag tom qab ntawd mas txug lub caij Tswv Yexus lug yug tav lawv li. Yaxayas yog ib tug cev Vaajtswv lug, Yaxayas tau has ua ntej nyob rua Yaxayas tshooj 7 ntawm nqe 14. Yaxayas tau has li nuav: Ib tug nkauj xwb yuav xeeb tub hab yuav yug tau ib tug miv tub. Nwg yuav muab tus miv tub ntawd tis lub npe ua Emanuel. Dhau li ntawd, Mikhas yog ib tug cev Vaajtswv lug nrug rua Yaxayas nyob rua tuab ntu caij nyoog tuab ntu sij hawm. Yog li ntawd Mikhas kuj has tuab yaam nkaus, tab sis Mikhas has mas nwg txawv, rua qhov Mikhas has tseeb txug ntawm lub chaw yug kag. Nyob rua huv Mikhas tshooj 5 ntawm nqe 2, Mikhas has li nuav: Npelehees, koj yog lub nroog kws miv tshaj plawg nyob huv teb chaws Yudas, tab sis kuv yuav tso ib tug thawj coj lug tshwm rua huv koj, lug kaav cov Yixalayees, nwg yeej muaj caaj ceg sib txuam ua ntu zug thaum ub lug. Cov ntseeg, thaum peb kawm txug li nuav yog ib zaaj tim khawv tseeb. Naj nub no peb ua neej nyob, tsi muaj leej twg yuav has tau has tas yaav tom ntej yuav tshwm sim dlaab tsi. Peb twb tsi tau has tas sij hawm yuav ntev 700 xyoo li kws Yaxayas hab Mikhas ob tug has. Tab sis peb tsuas kwv lam has tas yog tam sim no peb ua neej nyob peb has tas cov nyuag 10 xyoo tom ntej no yuav tshwm sim yam no tuaj, yog mej xaav puas muaj tseeb li ntawd? Yeej tsi muaj puas yog? Yam kws peb has yam kws peb xaav nws tsi muaj tseeb. Mas qhov ntawd tsi txaus peb ntseeg, qhov ntawd pab tsi txaus peb. Tab sis hmo no peb ntseeg has tas Tswv Yexus lug yug lawm tag, vim rau qhov peb saib muaj cov cev Vaajtswv lug has ua ntej tshaj li ntawm 700 xyoo tom qab Tswv Yexus lug yug muaj tav lawm li ntawd. Txaus peb ntseeg. Qhov no yog qhov txaus peb ntseeg. Yog li ntawd txuas ntxiv moog peb saib yam thib ob, lub chaw kws yug Tswv Yexus. Cov ntseeg mej paub has tas nyob rua Kalilais moog rua Npelehees deb npaum li cas. Nyob rua ntu caij nyoog nuav mas tsaav tuab neeg Yudais hab tsaav tuab neeg Xamalis tsi sab nqum, rua qhov nyob rua huv xeev Yudais ces nyob rua nraag qaab ncaj hav txwv tuag, ces Xamalis nyob rua ntawm nruab nrab, Naxales nyob rua ntawm hav txwv Kalilais. Yog li ntawd ntu sij hawm ntawd tsaav neeg Yudais hab tsaav neeg Xamalis tsi sib nqum, mas txuj kev ncaj ces puab tsi taug. Rua qhov puab paub tas cov neeg Yudais puab suav tas cov Xamalis yog cov tuab neeg tsi dawb huv. Mas yog li txawm noj mov los puab tub tsi koom tej tais dav. Twb tsis hais noj mov xwb, taug kev twb tsis xav dhau hauv luam lub zog moog. Mas yog vim zoo li nuav mas tuaj dua Kalilais ces yuav tsum tau ntug hav txwv, tau ntug dej Yauladees moog rua puag nram qab teb hav txwv tuaj. Mas yog li peb puav tas yog ib qhov deb kawg nkaus, tab sis vim Vaajtswv saj tus tseg, Vaajtswv cov tub khai tau has tseg txug lub chaw lawm. Mas yog li ntawd Tswv Yexus txhaj lug yug rua huv lub nroog Npelehees. Cov ntseeg, yav tag lug kuv hnov ib lub pawg ntseeg, muaj ib tug phooj ywg, mas nws ntsib tau ib tug phooj ywg hab, nws has li nuav, mas nws tus phooj ywg ntawd tsis paub, tab sis tus phooj ywg twg nws nug tuaj rau tus phooj ywg ntawd yog ib tug ntseeg. Ces tus phooj ywg ntawd txhaj nug tas, phooj ywg, koj ib txwm ntseeg Vaajtswv, yog li kuv thov nug koj tas, cov ntseeg pheej has tas Tswv Yexus lug yug, yog li koj qha rau kuv saib Tswv Yexus lug yug rau qhov twg tag? Yog li ntawd tus phooj ywg ntawd nws ntseeg Vaajtswv tau ntev loo tab sis nws tsis paub li. Nws tas, phooj ywg, tu sab ntau kuv tsis paub. Ces nws txawm rov hu mus rau lwm tus, ces lwm tus teb tuaj has li nuav, cia kuv qha rau koj, Tswv Yexus lug yug mas yog lug yug rua hauv nroog Yeluxalees. Ces nws txhaj tau lug ntawd ces nws rov qaab mus has rau tus phooj ywg kws tsis paub es tuaj nug nws tas, kuv paub lawm, zaum no kuv teb rau koj, Tswv Yexus lug yug rua hauv nroog Yeluxalees. Cov ntseeg ntawm mej puas paub yog li ntawd? Tswv Yexus puas yog lug yug rua hauv nroog Yeluxalees? Puas yog? Tseeb tas tsis yog. Mas yog li nuav peb paub tseeb tas qhov ntawd yog ib qho tsis paub tseeb. Tshwj xeeb tig rov qab lug rau ntawm peb cov nuav, kom peb paub tseeb qhov ntawd. Naj hnub no leej twg tas Tswv Yexus lug yug rua hauv nroog Yeluxalees, kuv tas tsis yog, rau qhov Vaaj Lug Kub tsis tau has li ntawd. Vaaj Lug Kub tsis tau has tas Tswv Yexus lug yug rua hauv nroog Yeluxalees. Tab sis Vaaj Lug Kub qha tseeb tseeb rau peb tas Tswv Yexus lug yug rua hauv nroog Npelehees. Nroog Npelehees yog ib lub nroog miv tab sis nws nyob kag teb chaws Yudais. Teb chaws Yudais nuav mas yog lub nroog luj tsis yog nroog Yeluxalees, tab sis Tswv Yexus tsis lug yug rua hauv. Tswv Yexus lug yug rua hauv lub nroog Npelehees, rua qhov tau Daviv yug rua hauv. Mas rua qhov Vaaj Lug Kub txhaj tas Tswv Yexus ces yog vaj ntxwv Daviv tus xeeb ntxwv. Mas yog li ntawd qhov nuav qha tau rua peb paub Tswv Yexus lug yug muaj tseeb tag. Tswv Yexus lug yug yog lug yug qhov chaw txom nyem kawg nkaus. Naj hnub nuav peb tig loo moog